Иртнӗ эрнере Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхпа тӗл пулнӑччӗ. Унта хускатнӑ ыйтусемпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ вӑл паянхи ларура. Кадыков, трактор тӑвакансен, Хусанкай урамӗсенче вырнаҫнӑ хӑш-пӗр киосксемпе аптекӑсенче фанфурыксем сутни халӑха пӑшӑрхантарать. Пӗлтӗр хулара пурӑнакансенчен 15 ҫӑхав килнӗ пулнӑ. Кӑҫал икӗ ҫын киоскра фанфурик сутнине каланӑ. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Алексей Олегович ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине, час-час тӗрӗслеве тухмаллине хытарсах каларӗ. Киосксен сӑн-сӑпачӗ килпетсӗр пулнине те палӑртрӗ вӑл. Сад микрорайонта пурӑнакансемшӗн ҫӗнӗ хыпар пур. Кунта тӳрех виҫӗ гипермаркет уҫӑлмалла. Леруа Мерлен, Декатлон, Лента. 10 гектар йышӑнмалла вӗсем. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче ку ыйтупа халӑхпа тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн тӳрех суту-илӳ комплексӗсене хӑпартма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсене 3 ҫулта вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Хулана хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ программа Шупашкарта мӗнле пурнӑҫланнине те сӳтсе яврӗҫ пухӑннисем. Кӑҫал 3 вырӑна илемлетеҫҫӗ. Афанасьев урамӗ патӗнчен Атӑл хӗрне анмалли вырӑна, Дорисс парка тата тӗп урамри Христос ҫуралнине палӑртса лартнӑ чиркӳ таврашне. Ҫакна валли тӗрлӗ хыснаран 170 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Калинин, Мускав, Ленин районӗсен администрацийӗсенче ҫитес ҫул ку енӗпе юсав ирттермелли 12 проект хатӗрленӗ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта пурӑнакансем уҫӑ хула порталта хӑш ҫӗрте маларах ӗҫе пуҫӑнмаллине палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев.